Na waiburi ni gobabori gwekone kibuna ngosira barumuro byo CBC korenga no muteneni bwe sukuru yoborosi ya Tabaka Academy manyekante buna moge oso manyekante buna mogendi Tamaro nigabereka gote buna CBC nigibwata maya korende nigo yabiro muzigo ogochia sabo ibure ngana tebire bege kurigeligwa asoboime robotiro asenchira yoboime. Eskuru ne ya Tabaka Academy eyo gotoka Nyachenke bunge ya South Mogrango ime county ya Kisii asomo yegabo kobekero gutwa kwa boroki wa ba PP2 uchegoso grade 1 obakogo koreka. Abaibori abaorokiani gobaikira naso bonge eryo koinekia omokia bwa bana babo. Omotenenerio monene bwe skuru eyo mugendi Tamaro nigabakira mbu ya baibori na barimu asogo ikerana na monoko basegeta gosiro muroberio OCBC. Ngwakira abaigori baito bonse kwa Tabaka Academy abarimu na abana asegazi bakorire ngiya abaigori nonye CBC kekorekana ni batitibeta kinyinge asogo wakane binte binge toko basaba kimoranche abana ebintu bakumanya nebya na inde nebinge korengana no morokio monene Madam Emmanuela Urwenya abalimu nigo bawetera makongu au aneno gotaikerania kwa maganyo ya boroki wako rwasaba ibori pate challenges mono kero abana bari PP2 konyora turenga abaibori abange mbari konyara goikirania ebintu biribaga na area se school konyora na mono muna chikalamu nabo mwana gotumeke ya maseri ituko igo nigo tokosaba abaibori baito banyari gotobwatisi bachigora aligera tunyari wikeranya masomo ya igabo naenda berege bo igo na baibuli bande mbali batari gotaka barwera abana baba chibesa gocha se school naenda bona nigo toko babori entu na balimu banyare gotokonya kero barwe chibesa abana bamba kunyara ko baba go seri gochinka kera chingaki iyo gukore biro byabo byo gosoma. Abaibori nigo bagokero moyegoyo asebato ye skuru ya Tabaka Academy na koboria kubwatira nairo gosira abana konyora chisemi. I can encourage parents out there to bring their children here because we are sure of the moral values that are inculcating in them. So it's a good institution, and the teachers themselves, they are teachers who have qualified from their institutions, various institutions, and they are registered from the Teacher Service Commission. Therefore, we are glad that we can compete with other schools, regardless of their cadre, but we will catch up with them as time goes by. Yeah. Well, Tabaka Academy, mi personally naipenda sababu misingi ya hiyo shule ni nzuri, walimu ni wazuri, communication ya walimu na wazazi ni nzuri, they communicate wherever mtoto wako na shida na wako friendly. Nashukuru kwa misingi mizuri ambao wameweka kwa watoto wetu. Oyo mabwa boroki wa uyogo kero muroberio yoni ga kambia saba ibori na balimu na gotebabu na nigo besomirie na boigo kumanya manke. My name is Shali Harit. I'm in grade 4 in Tabaka Academy. I want to thank all parents for bringing their children in Tabaka Academy. And teachers, they have taught us many things, and we want to thank them for they have teachers well, and we have understand many things. Tamaro nigakora asokoboria baibori wetoma aneno mwaka ogocha koenekia bunanko barwera bare abana babe school fees asiboigo abakerambu ya bali bonsi baikirana tamwe gocha kwanzira 2023 fees na bera abete chanda mono okobakitamu gukiriko baisato kenyume iyo mwaka oyo gatwa bwate kitamu inye gaba igori asmu abeta tari Tabaka Academy yoka andoza asmu abeta Gusii chingongo chonsi pi paka Kenya ngima support ya bana baiga ekera bari mbababori na barimu ongera abakire binyanya saba seseni mwezi abaigori graduates abarimu na kero monto ocharera sherehe ya Tabaka Academy graduation 2022 kwa Tabaka Main na Tabaka Nyachenke. Asante sana. Goripotre geta seni kia Ndizi TV eriatariane Evelyn Osero.